Hello guys, sakantikon rimchaksotaia gitalgipa video-na. Da·alo chinga ia lake ge·saona re·baenga. Ian Rongdong ong·a. Ia lake-ni bimingkora Chutmang Chaiwat ine mingana. Atongchi mingakon, Atong song·ani gimin. An·seng ronade entry ka·na nangakon ino. Video-ko niangbo chakchike, na·songna mesokatgen. Alamala, rorambajok, gilja jokaniko, chinga da·alde. Gilja jokmane, ia, bi·saming, busy man-ming, ia rorambajok. Na·song niangna gita man·gen, ia lake-ko chinga mesokatgen. Niangbo chakchike, video. Ian chingni gunman. Ha? Bisongan chingni gunman. Chingni gunman. An·senga. Biaprangde. Chinga gunman-ko rimbara sakgittam. Bisongan. Aro iarang donga. Bisong. Mongmarangba donga inon, dragon dakgiparangba donga inon. An·seng ronade manderang bang·e bang·e re·baenga. Bachiba ge·chengen an·ching. Chutmang Chaiwatna ra·erong nido. Da·o Chutmangko niwatatna re·enga. Nikwama, nikwatatjama, tol·e bimung donama, bebema, chinga ma·sija. Da·osa ma·sigen. Chutmangko nikama nikatja. Bimungde Chutmang niwat ine donachim. Gadu nigamina. IB-o. IB barin da·o. IB-rangkoba name nika haino. Chutmang a·briko niwatnaba. Ayao, mikasmeming nikjake. Haiwan Chutmang. Ian Chutmang. Chutmangko nikatjake, ripengrang. Namen nigam ronode an·senga biaprangde. Bisongde nigamenga. Indiba Chutmangko nikatja. Bimungni kride Chutmang Chaiwat ine donani kride. Nikatja mikasma dakle. Mikasmia. Mikasna. Sinsin, gimikkon sulsul mesokatenga. Ianibo Chutmang Chaiwat. Multi-purpose water reserve. Kasmenga sruk ong·a rona. Mande bang·a. Gimikkon. Da·o mongma gadune, mongma. An·seng rona biaprangni balwarang ka·sinani gimin. An·sengenga rongai rona. Mongmarangba gnang. Hi guys. Sruk ong·a biaprang rona, namen. Na·tokde dongama dongjama na·tokatna matching. Mongma gadingani re. Photo ka·tokenga mongmarang rime rime. Chingode mongmaoba rime rime photo ka·na man·aia. Dragon. Hi. Sede pres pres mongmarangba rona man·aia. Namgipa manderangde mongmarango baju bake rona man·aia nibo. Ei babu bi·sa ga·singa. Ei ga·singa. Bide mongmao gadu rona man·a dei. Mongma nokgnangadera. मेरे बच्चे आएंगे। मेरे बच्चे नाचेंगे. Ki·miba chona. Mongmade bimangde dal·a, ki·mide chona. Krain nikpilja. Mande bang·a ekdom. This is biar. Matchok bi·sa. Oho. Grong bi·aha. Samingba dakrikakon bi·a. Grong bi·aha. An·sengenjok, photo ka·enjok, thikse da·ode. Da·alde. Bot gaduna. Ha? Oh, na·song saobarang me·mang koksi nikkujengnaba donggen. Maina me·mang kokside gimikon dongkalja dakaia, South Garo Hills-osan dongkala bang·kala dakaia, Baghmari area-osan. Unigimin da·alo iano me·mang koksi dal·prete donako nikna man·gen na·song ia. Iako ia biapko nina ebakode, ia Chutmang chaiwatko nina ebako manderangde me·mang koksikoba nikjolanggen. Cha bot gadu nina am·achim da·o. Bot mama namjroksa iara. Ia bang·a me·mang koksi. Me·mang koksi bang·a. Me·mang koksi. Gamplasa. Bot gadu namachim namja on botan. Nama indiba? Gana on·ja. Mana gana on·ja sai? Chinga ibara na gana on·jakon. Bot gana amachim da·alde on·jana bot gana, bot chonan. Namen nama an·senga biaprangde rona rotoa aro da·alde mikka simanigimin, ka·sinenganigimin. Namen simsrikpilengaha. Wil wil pile mesokatgen na·songna. Mo guys. Guys. Badiaba maibarangode album-rango nikenga, iarangoba video shoot ka·arang dongjok, bang·kalenjokon, nikkalenga ikoba, iano video shoot ka·akoba. Tango angchi watatbone. My vlog. Angara my vlog channel-ko aganatbong channel-ko. Nang·ni channel mai, nang·ni channel-ko man·ja. Biaba channel ona Christian Bat done donakonde. Christian Bat tangni donakonde. Christian Bat tang. Manderangsan ka·na man·a, chingaba ka·na man·enba. Tango edit ka·genba. Ya. Ina nangako bonok bontok nignok da·on. Ian agre re·bataijawaha, ian last pass ong·aignok. Dongdong Bajri Lake-onade. Aia silade ia scenery. An·seng ia balwa ringrimienga ino, Chutmang chaiwato. Chutmang chaiwato ian Longdong Williamnagar Siju nongaleangode, jadi nongaleangode. Napakna man·gen, sorok sepan, haiban sorok donga. Sorok rikamon, sorok sepangon, na·song niangna gita man·gen. An·seng balwarang namen balwa ringe rona gitade suk ong·a. Nabadaro bibalrango time pass ka·e rona gitade. Manderang bang·a photo ka·tokenga. Mabung wawet, mabung wawet kal·ame je, mabung wawet. Mabung wawet kal·ame no. No chance, chingade. Chingna no chance on·jaengade bisong. Bisongara wilwil petpete dongaenga. Mabung wawet. Chingaba mabung wawet kal·amenga, chingna don·an on·jaenga. Biaprang namen rotoa. Video shoot ka·nagiparang dongode re·babo. Biap namen ga·sua. Video shoot ka·na nama. Saba saba video shoot ka·nagiparang dongode re·baene video shoot ka·aibo. Ian Rongdong ong·a. Siju Rongdong. Namen taria kosako mangchin nama video shoot ka·na gita. Re·na gita cha ringchotani chingno Rongdong dokano. Ga·su saidok 12ta mol sol subida be cha·tengeba. Manden sokchakjaba. Madam. Madamde bijian biji. 12ta cheng·a, 12ta. Ekdom 12ta ba gorom gorom. Gorom gorom 12ta sere. Khara khara ekuni neng·bakba garirangan danaenga nibo salari Robibar gimikan. Da·alde Robibar, indiba chade gilja jokanisa re·bane. Chade gilja re·gijade re·rame rogipa dong·jaro. Gilja jokmanisa, alamala time pass-nasa re·bae roaero. Dokan gimikan fresh fresh, chi gimikan fresh fresh man·a iano. Maiko nanga, hotel gimikan. Ia. Welcome Hotel cha. Na dakgiparang. Da·o ino chinga cha·chote ringchotemna re·aignok. Biade bia chini jojolse ibaro. Bia chini jojol ibaro biade. Office chini jojol ibarana. Re·na gita cha ringchoteno chinga ino. Rongdong, Rongdong dokano. Ga·susaijok 12ta ming 40 dabe cha·tengeba. Manden sokchakjaba. Madam. Madamde bijian biji. 12ta cheng·a, 12ta. Ekdom 12ta ba gorom gorom. Gorom gorom 12ta sere. Badalik Rongdong dokano. Gorom gorom 12ta cheng·a. Gorom gorom 12ta man·a. 12ta ba dal·a dal·a sawa. Good morning donakno. Maya. Good morning donakno. Nija. Jauh, jauh mo. Ia WhatsApp-na ong·jaro. Iako niksokode, link-oba kamcheng dakbo, kamcheng belbo sikebo. Napange comment ka·e donebona. Bijak gimikan gorom gorom. 12ta gimikan gorom gorom. Aro na·song inoa. Matchuak kappa, galiksako cha·na sikode, ia dokano cha·bo. Ia Brazilek, Lakkhani targari Mang Chaiwat, Choknaskang, Bijusini re·ba Choknaskang, iano cha·bo. Iano bijakrangba tua tua maina apdong bijak ong·ani gimin, ekdom dal·dik gimikan shop inode. Sarakkamni palo gari nokai. So guys, chinga da·ode re·angpilaengaha. Chinga nimanjok, photo ka·jok, iarangde storage full ong·pilengnok, baitan photo ka·pet petjok. So da·ode noktangtangchi angaengaha. Lokkar boldak. Bolchambil, bolchambil. Ha? Cha·jok, ringjok, kusi ong·jok, enjoy ka·jok. Bas, balwa ringjok. Da·ode re·angpilaengaha. Songtang noktangchi angpilaengaha. Mitelbejok na·simangkoba. Ia video-ko chakchike nianina. Sakantinan. Bye bye.